La nuit me tranche la gorge d'une lame rouillée. Mon esprit se fracture. Je m'interroge futilement à savoir si je suis ou si je prétends être. Le bruit de mes pas sur les cendres hivernales résonne dans le vide urbain. J'arpente les veines blanches de la ville en arborant ma solitude d'une haine silencieuse. La remise en question de l'existence elle-même. Le futile, notre couette moderne, sans m'étouffler dans la chaleur confortablement de l'insignifiance. J'enfonce mes lames, j'enfonce la lame de mes opinions dans un monologue bruyant que j'entretiens avec la seconde moitié de ma personnalité. Nous voyons les choses de la même façon. Il est plutôt rare que nous nous disputons. La psychose dualiste qui émerge de la pénombre de mon esprit n'est qu'une convergence entre ma démence et son miroitement impie. En harmonie avec ma fissure cérébrale, je navigue avec indifférence dans un labyrinthe de ciment civilisé. Je me confronte à une ruelle sans issue. Cela me surprend, car bien que je n'avais aucune destination en tête, le sentiment d'aller nulle part et d'y arriver est souvent délectable. Je reste debout, admirant ce lieu incongru où ma présence aléatoire décore une temporalité éphémère. C'est alors qu'une voix brise la modeste discrétion de mon recueillement épiphanique. Je scrute l'obscurité en recherche de la source de cette voix enfantine qui désire mon attention. J'aperçois enfin l'origine de l'émergence sonore. Une petite poupée de porcelaine assise dans la neige, vêtue d'une robe blanche souillée de moisissure, ses cheveux blonds coiffés de deux petites couettes lui donnent un aspect simultanément joli et décrépite. Elle me contemple de ses deux yeux de vitre vide et implore mon assistance. Je tombe rapidement sous le charme de cette petite entité immobile. Je la prends dans mes bras et je la berce et je fredonne. Il est amusant de discerner ma répugnance envers tout ce qui est, et pourtant constater mon affection pour cette subtile polichinelle. À sa demande, je frotte mon visage sur le ciment de l'immeuble adjacent. Ma figure s'entaille, douce caresse d'une douleur réjouissante. Elle ricane légèrement, et le son de ce gloussement adorable me plaît. Je déchire mon visage avec un plaisir qui me remplit de fierté. Je saupoudre mes morceaux d'épiderme facial sur la petite poupée, comme les flocons de neige sur un jardin de pierre. La marionnette me manipule. Se nourrissant de ma chair, la petite poupée prend vie. De longues pattes arachnides émergent de son corps. Elle me saute rapidement au visage, me perce les yeux et pond de nombreux œufs dans mes orbites. On me gruge de l'intérieur, ce sentiment quotidien, la répulsion d'un visage qui n'est pas le mien. Dans la noirceur d'une ruelle, je laisse ma peau, cette couette simulacre, mon identité, mon fardeau. C'est tout.